Sejenak kita renungkan hati kita, kita dengarkan manaqib daripada Shahibul Hal. Mudah-mudahan senantiasa kita semua bisa mendapatkan keberkahan daripada beliau. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ialah beliau seorang pemuda berjiwa besar, semangat yang tinggi dan berhati lembut, yang dikenal dengan kedermawanannya. Seorang da'i yang beradab dan berakhlak, dengan doa yang mustajab. Adapun nasab beliau, Al-Habib Muhammad Sami bin Saleh bin Abdullah bin Ali bin Muhammad bin Salim bin Saleh bin Muhammad bin Saleh bin Abdullah bin Salim bin Umar bin Hamid bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Nasab dari ibundanya beliau, Syarifah Nawira binti Ahmad bin Ali bin Alwi bin Abdurrahman bin Pangeran Syarif Ali bin Abu Bakar bin Saleh bin Ali bin Ahmad bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Nasab ayah dan ibunya bertemu di datuk wali yang mulia Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim. Adapun kelahiran beliau di kota Depok pada hari Sabtu tanggal 25 Jumadil Akhir 1416 Hijriah, bertempatan pada tanggal 18 November 1995. Dari masa kandungan sudah tampak suatu yang mulia pada diri beliau, yang berada pada penjagaan, yang mana ketika usia kandungan ibunya mendekati 5 bulan mengalami pendarahan dan pecah ketuban dalam waktu yang cukup lama, kurang lebih hampir 2 bulan, dengan terus menerus hingga tidak tersisa lagi. Ketika usia kandungan lebih dari 6 bulan tidak didapati lagi gerakan bayi di dalam perut ibunya, hingga dokter mengharuskan operasi sesar. Alhamdulillah, beliau lahir selamat dengan usia di kandungan ibunya selama 6 bulan lebih, yang mana mata penglihatannya hanya mampu melihat 40%, dan beliau lahir dalam keadaan telah dikhitan. Beliau diberi nama Muhammad Sami. Pada usia 5 tahun Allah memberikan karunia kepadanya dengan dipertemukan dengan Al-Habib Umar bin Hafid. Beliau dipangku oleh Habib Umar dan diceritakan tentang mata beliau yang hanya mampu melihat 40%. Maka Habib Umar bin Hafid mendoakan beliau, lalu diusap ke mata beliau dari air di mulut Habib Umar bin Hafid. Alhamdulillah, berkah doa dan air di mulut Habib Umar bin Hafid, beliau mengalami perubahan pada penglihatannya yang semakin membaik. Di masa kecil terlihat beliau memiliki perbedaan pada umumnya anak seusianya di masanya. Beliau lebih memilih duduk di majlis-majlis daripada bermain, dan lebih banyak menghabiskan waktu dekat dengan orang-orang soleh, sehingga beliau lebih mengutamakan majlis daripada sekolah umum. Hari demi hari beliau semakin cinta dengan ilmu hingga memilih mondok daripada melanjutkan sekolah. Setelah tamat SD, pondok pertama yang beliau tempati ialah pondok pesantren An-Nizam, dididik oleh Abu Ya Mukhtar. Untuk menambah ilmu, beliau kembali mondok yang kedua kalinya di pondok pesantren Al-Masyad, dididik oleh Al-Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Attas. Dan setelah waktu tertentu beliau yang haus akan ilmu kembali belajar di pondok pesantren Tajul Alawiyin yang dididik oleh Al-Habib Bahar bin Semit. Setelah selesai belajar ilmu agama dan kembali ke pangkuan orang tuanya di Tambun, Bekasi, beliau mulai bersemangat untuk berdakwah dengan mendirikan majelis ta'lim yang diberi nama Majelis Fakhrul Wujud pada tahun 2015 dengan murid hanya 3 orang. Dengan keikhlasan dan kesungguhan mengajak umat manusia kepada Allah, Majelis Fakhrul Wujud berkembang pesat hingga ke pelosok-pelosok perkampungan di wilayah Bekasi dan sekitarnya. Dengan umur yang teramat muda, beliau diberi anugerah besar dari Allah Subhanahu wa taala hingga tidak sedikit ahli maksiat bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala melalui daripada dakwahnya. Di semua lapisan masyarakat merasakan hasil dakwah beliau. Orang tua, para pemuda dan pemudi kembali kepada ajaran sang Nabi untuk tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala melalui gerakan dakwah beliau. Beliau seringkali berkata, Majelis Fakhrul Wujud adalah hadiah beliau untuk ibunda tercintanya sebagai bana bukti bakti kepadanya.
beliau memiliki ayah Al-Habib Saleh yang sangat bangga kepadanya dari keluarga besar kabilah Al-Hamid yang selalu mendukung perjuangannya. Adapun ibunda beliau Syarifah Nawira ialah ruh daripada perjuangan beliau. Dengan ibundanya beliau merasakan diri bagaimana seorang raja yang dimanja dengan segala bentuk cinta, kasih sayang, perhatian dan peduli dalam segala aspek kehidupan. Beliau memiliki 3 saudari, yakni Syarifah Ines Soraya Al-Hamid, Syarifah Raisa Ramadan Al-Hamid, Syarifah Sahla Amalia Al-Hamid. Pada tahun 2016 yang ketika itu umur sangat muda, 20 tahun, beliau menikah dengan seorang syarifah bernama Syarifah Khuriyah binti Muhsin Al-Hamid, salah satu murid dari Al-Habib Nagib bin Muhammad bin Syekh Abu Bakar. Dengan keluarga yang telah sempurna semacam itu bertambah dukungan akan semangat hidup dan dakwahnya. Dari pernikahan beliau mendapatkan seorang anak yang bernama Abdullah yang lahir pada tahun 2017. Adapun karamah beliau cukup banyak, mulai dari kandungan ibundanya dan semua dari sekelilingnya menyaksikan akan itu semua. Keluarga, sahabat, murid, bahkan orang yang tidak mengenalnya pun merasakan akan karamah beliau. Salah satu di antara karamah beliau yaitu doa yang terkabulkan. Dan pernah suatu saat beliau bersilaturahmi ke kakak iparnya Al-Habib Muhammad Reza bin Muhsin Al-Hamid di kota Tegal. Di rumah Habib Reza beliau tidur di teras rumah, dan itu kebiasaan sebagaimana bentuk tawabu pada saat bersamaan Habib Reza menerima tamu pasangan suami istri dari murid Habib Reza, yang mana seorang istri tersebut sedang hamil 8 bulan lebih. Mereka berdua heran dan bertanya siapa yang tidur di teras rumah. Maka Habib Reza Al-Hamid menjelaskan bahwa beliau adalah adik iparnya, dan diceritakan bahwa Habib Sami lahir dalam keadaan telah dikhitan. Seketika itu sang istri memegang perutnya dan berkata kepada suaminya, semoga memiliki anak seperti Habib Sami. Ketika wanita itu melahirkan, begitu terkejutnya semua yang menyaksikan. Beberapa bidan, suami dan orang tuanya melihat kelahiran itu mendapatkan anak yang dilahirkan telah terkhitan. Maka semua orang yang menyaksikan berucap zikir masing-masing. Ada yang berucap Allahu Akbar, Subhanallah, dan ada yang berucap Alhamdulillah. Ini salah satu bukti karamah Habib Sami ketika seorang istri ingin memiliki anak seperti Habib Sami yang lahir dalam keadaan telah dikhitan, dan bayi yang lahir tersebut diberi nama oleh Habib Reza Al-Hamid dengan nama Muhammad Sami untuk bertabarruk kepada Al-Habib Sami Al-Hamid. Dan ketika beliau wafat dengan meninggalkan satu anak tercinta Abdullah, didapati akte lahir ditertuliskan Abdullah Sami Al-Hamid, yang diinginkan oleh beliau sebagai isyarah bahwa anaknya akan melanjutkan daripada dakwah perjuangannya. Beliau memiliki sakit yang cukup berat namun tidak pernah mengeluh kepada siapapun. Beliau menampakkan kesehatan di hadapan semua orang yang bersamanya. Dengan itu rasa sakit sangat beliau alami. Mendekati kewafatannya, beliau dibawa ke rumah sakit oleh keluarganya yang melihat pada diri beliau tampak kesakitan yang sangat. Di rumah sakit Cibitung Medika beliau dirawat tak henti-hentinya. Dari keluarga, sahabat serta murid beliau menjenguknya, dan setiap datang beliau meminta doa kesehatan agar bisa duduk di majlis dan berdakwah kembali. Itulah beliau dalam keadaan apapun, semangat majlis dan berdakwah yang ada pada jiwa dan ruhnya. Namun jam demi jam di rumah sakit yang tampak adalah semakin berkurangnya kesehatan. Seringkali beliau tidak sadarkan diri. Tepat di hari Ahad sebelum waktu subuh, beliau tersadar dan mengucapkan kalimat ahlan wa sahlan wa marhaban, ahlan wa sahlan wa marhaban, ahlan wa sahlan wa marhaban, yang disaksikan oleh istri dan santrinya yang menjaga dan menemaninya. Setelah itu beliau tidak sadarkan diri, dan di waktu subuh Allah Subhanahu wa taala
Tuhan yang menciptakannya lebih mencintainya untuk berada di dalam naungannya, kasih sayangnya, dan kalimat itu menjadi kalimat terakhir yang terucap olehnya. Allah Subhanahu wa taala telah memanggil kembali hamba pilihannya dengan terpisahnya ruh dan jasadnya. Umur yang sangat muda namun telah membuktikan bahwa benar adanya beliau adalah cucu dari Nabi Muhammad SAW, cucu dari golongan orang-orang soleh, dari orang-orang mulia, seorang pemuda yang berakhlak mulia, berhati bersih dan berjiwa dermawan. Pada hari Ahad, pada tanggal 16 Dzulqa'dah 1439 Hijriah, bertepatan 28 Juli 2018, Allah memanggilnya. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa aghsilhu bima'i wa sulji wa baradi kama yunaku suba abiyadu minad danas. Allahumma ja'alna qabrahu rawdatun min riyadil jannah wa la taz'ana qabrahu hafratun min hafaratin niran. Allahumma in kana muhsinan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadahnya dan dakwahnya, diberikan di tempat yang mulia. Al-Fatihah hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila sayyidil habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Ya Allah, Rabbi filana wa li walidina, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.